gerina masugi mari abono so ime yumroberio Ensakia tosuke ne Ndizi TV bansu bomo gusinyira na nabo nyano tumeke ekerengera kya utadena kikwa bogire na nenga kibwiro bereti asiritiko lialera sekwa kya go sa semeremo yao ndoro jibna abana litukuregoro abaro kiwa balia bakera sigo se kekomi gya kyanda ambaje ta skuru abande baragenda abande skuru bisine baborede abande baje to gochirana kabasi skuru kolende nyasaye no miyana abana bande basoiroro sekretoro Jumanne utangane tematemu na sweta sikuru eli ya arayansi asarange tuji na kwarene senjere abena mange tu kwarene semambi yaboniga ekaroturi na chosho uta kwene kubine bintu byonsi byagochire asenjera yabene kabisa no tutenga kiroje bintu bira abere bya sumairi akubigora aro chibicenja tujande dake lakini rero ntosemerete ne bintu byabeire buye kabisa Joshua akigishiruna rero ondetayo goswalia araturubani yake korene Joshua ne kiribuna ebintu bono byonsi bya saseiri biyemono bono twakorera senjera yabene biyemono sana bwakire how are you fine thank you biyemono mwanchi muligereria mambingi ya korugiga studio Ndizi TV morobuli mutingu morobuli okurukwa Ensakia yoko chirekera litukolia Jumatatu wika litukolia Ijumaa rero ne litukolia Jumanne yobo chenu inyorekere koragense mune nusu omugani itungo cyari wikase studio kolenda taracho wikase studio na mange to kwariganiri ase imambia yabon wetera senjera ya magazeti yagaratura kumanya nararia yari irobolito na kiense ya Kenyere na endenkirekie koga neire komanya no ganire komanya buna obwoyo bale mimba chagete kwe obwoyo under the subsidy program abwase bakanyete mutinyo angoyomo egere basoe aseli simeka ayonto kumanya weterase wizara y'uburimi kolenda mange narororo ngo kitole kumanya segeke kerebuse kolenda sebono oikatora amanyana nga ne bwakire byandonsi yasoberete nyasaye okuigoreire kero kende nigweto mubere bubake kolende kwabokiro metanto mbaro banyari gete barase bitanda by'ikinyagitari barase bitanda by'ikinyomba cyaba batari kunyara kwimokera no mutwigoro kolenda nyaye kubwataga kuba nadir kwabokire no genda tremerimo yao otuwakira nyasaye ngambi yamono nabali mwensi mogenda teneke bago abandi bachiete kale abangina bangaini abagaka bangaini basogete mapema genkyo kero bali kuira abana se chiskuru igo kibago kyabanye gwasokire yure bya ekiagero mukia noro goikonyore ngeria wetera sekegeri wetera so korumukia igobona semambie yabona iga mashabikeito team diaspora team apana kosa team chini ya maji team following yabo Sophie Kemi Motangiri shabikirito na mpe mukoro chinsemo cha Nyangongo yabo Dr. Nyosimi na ndebi ngatara base TV asigeka kulindo iranire no ara se TV aito bono mambiri kibaraza good morning ni maidana nole asomorobele ni metana nayo lyo chikwaligereria watatebekero kende bicha nigerega lero tulikirango totebye nga kitokorolekanaga bwa se TV yao Felicitas Nyanchama baba timaiti usomwano ikulu byebono mambya kulende togendete kubika masabo kangina joines number 1 lishabikirite kora team diaspora nimetenga wasoira somorobe yabo David Kimori Kennedy Gisemba Jared mtoto wa jirani Cyrus Abitange mwensi pi balimogendete kubwa tumorobe asenchira yobo ikirano twabaraganije bene nchino yominto Brighton Makoli na baige producer ito Joshua Autato watu weterase mitandao na bokonyere mwanchi Facebook kutonyora Ndizi TV News Digital inasema ya Facebook kutonyora Ndizi TV News Digital sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okanya chinga kana boto tweet @Ndizi TV News boge kerenga likia kerekyo tukirende kireza ikagwetera nambe yera saskine yora bakero gotoma aigasi ya uno gotoma ujumbe ya na tutaina kwabokere buyanga kirobeti tukira boka matakataka na boto tena aya inje nabo kamatakataka ikiara utaribonse bara boke buya na bora nyoro mutano boke matakataka na boto tena na boke buya na bokire matakataka nani gongero beretiga na igase litko liane gombia mano mwanjumare liane gutubwatia asemambia aboni obe 9 toskene on this TV bonsu muzima mutame ko tena egro so ko nyumba mu auto nya kubori TV yao elindo nyebeke gose asigete ko ganero tengo teno kwenda sense mu mitandao kwenda sense meri yesimi bando singe ko kwabeka kwatubwati kwetera sense mu mitandao Facebook on this TV News Digital boga sense mu YouTube watnyora Ndizi TV News Biyakigimana ende namba neri gorabwa se TV yao gabwo nabo nyetomere ujumbe gochaga igototebingana kikwabokire Keystone Chari neri shabikiri tukurwa jinse mocha menyinkwa mwamuriango kulinda gutuka se county ya Isiolo na ntebingere nigari ne gekundikiria KDF nere niga kuru bobwenia gochia sama aba babisabalia
ekero montaña ore chingo mankai ule bobe nero kurubu gweni asante sigasingia Captain Bifon kora sensemo ya Isiolo Barracks nerne shabikirito kora chinsemo cha Isiolo galia yaba Bram Omweri kora chinsemo cha Moyale ayona mashabiki batangete boronge kora chinsemo cha North Eastern wayigo kora county 001 Kilifi Lamu abantu mbali gari ya Vincent Nyangaresi na barabo batangete kurumate gari chinsemo cha Coast koroka Kakamega Moino Western tupata mashabiki yaito atangete kigima nonyene chinsemo cha Mwingi Kitui chinsemo cha Eastern galia ntubwata mashabiki bagendete gutanga korwa chinsemo cha Murang'a abwan Central ruguru muswati korwa Teresa Kemto nere ntumete nare korwa se county ya Murang'a kuwakilisha chinsemo cha Central na kuruga Nyanza Homa Bay Isiaya Kisii County Nyamira County amashabiki tolikira bano mambya matatabingana kimwabokire na indi na kirituko lya Jumanne kwa lirubeire asumuro buli bw'Ensakia bano mambya ngoto maja kutubwadi eneo Ndizi basumu sekero ngoranda sisi migega nindo jena habari krifu wa bodaboda kutoka Kisii barajo hawana show iko sawa sana nagotea Shem Kombo kutoka Nyamira and my dad Cliff you habari krifu hata kwani tatu mwabo na Shem Kombo korujin sama jeje Nyamira kwa dewa soime yumroberi bw'Ensakia abono mambya nkura asiomia sesi miyane gaiga wedera fan page buku ya neb na Brighton ngonkura algire narana barabia bagose baso irime yumroberi diganda asiomia narana Charles Rwango gato ate banu alime yumroberi tko lya Jumanne ligena ndobokire bia no alime yumroberi wale na Weldon nyaore Silvia Mora Ravi kwamboka kwa dewa soime yumroberi honorable Nyabaro Fred I salute you guys nice week ahead biyomono otote brina wiki engia nara kuruka heli kibasweti momigi maeneo ya Nyamira niko ndani hadi tamati programu mwa kibindi Tom Masomi bwakire byakorwa bombajo nyaiwa Nyamira tu dadi Masomi omura Mamagnes Mukeira tuko ndani kama kawaida nara kotena sini hedigali korwa omogwa ade anere no alime yumrobidi kiongozi Vania Onseri akondikira tena good morning from Diana Bonjali mark me present with Omogendi Dennis birudi mamake omwana bwaba mwanda liroba lya Bonjali embusurengi ya maraika bwechire radio amenya basweti Chastas omayo Simba ya Liana Alfredson Kifarson au ndani yake kama kawaida Nicolas Ogega mbekere gotera kwane gotera ye no monene by Nicolas Ogega tuko pamoja ekera wale na Juliet oye na bana Sheli Bildad korwa Nyansongo stage baada na tibanya kwa moja koba ime yumrubiri kerondikere tigaidu ni machape korwa galchinsemo jeje bungombe metrumesi scheme Nyamira hata na ababaso ime yumrubiri Fred Nyandika Mosioma super Susan Mirambo Joshua Nzongo nsarigo begi Herenya Boke oduke simene atuti jitange nchibagora engo yalia ngombe churi nsarigo na Vincent Onsarigo Kemsof Motanga then morning Sara Brighton na Joshua you are looking wow abana ba minto korwa Nyangongo Junction getting you out and clear my regards goes to all fans one DC TV ndio sana asante Sophie Kemia sogo twakikishiranga lero tukumaridadi ndo cheriki baraza nero likirago tebanga today pictures are crystal clear mnaonekana superb asante sana asoko gendera gutumanyia kurwa sechinseme chekarongo mnyoka asensemo ya Ndizi TV News digital ndo chinga mashabiki atalimake nagendete kulika gari ya Keystone Chari nilishabikire ito na kumanya nagendete kuligereria 90 na indago tebanga bona bana ba mintu bukiete bya join us kangina nilishabikire ito kigima kwa team diaspora agote number 1 wakire wadosi siku njema oyakorwa nere Euphemia ndesero maite kwa chisemo cha diaspora ekiongozi Safanayo Onseri agoteba good morning from Riana Bonchali mark me present with Mogendi Dennis Simba ya Riana liroba lya Bonchali eva bisase omwana bwaba mwanda embusurengi ya toto la Kisii Ilino Boiko Peter Njoge na Justus Omayo akobatebya basoime asomorobule wako chonjo asante munyakero wetu kwa team diaspora akoro kwa Kennedy Gisemba gotebabwakire kabena nyasaye na ebo igo kabana nyasaye ni amate ya Tomu Mosomi
korwa baba chonya igwa county ne ya Nyamira gote babo kiete bya kigima wako Josephat Senior korwa Moyale town Marsabit county agote bationde online na gote binga mashabiki korwa chinse maja northeastern niko babwate tio murubuli. Asante sana wako Josephat Senior korwa chinse mocha Marsabit. Asante asoko bwate Newton Tom Masobi nagende tukuligereria boigo gwitira senchira ya online. Newton Mairura agoteba tuned in kama kawaida watching live from Masimba. Let me take this chance to wish my brothers and sisters to have a great day. Samuel Mwambi, Dennis Mairura, Boss Mairura, you know my MCO Masimba. Asante sana Miyogo Chris and my only beloved sister Dan Stan na Princess Akoko. Can't forget my caring parents James Mairura na Jessica Mairura. I think yoiga no yumwabo mu MCA Boss Mairura mbia mono sana kwa chinsemo cha Masimba. Jeff Nyaga agoteba morning Osoro kutoka Pipeline na salimia watu wote wa Ebigogo Boitangari. Asante Jaredi Orure Matureti na erenkura chinsemo chanya chichi ward ne ya Kemera Bogetutu wa Masaba goteba nere no ali masomoro buli okigima. Anthony Omoga korwa Kisii town Jogo Road agote babwakire ya Judith Hill lishabikireto korwa team diaspora agenda to kubwatia chinyamoro bili bono mambe gwitira online. Edwin Machabe agote bakora chinsema chechepi ngombe mutrumesi skimu county ne ya Nyamira agote babaiga bonsi basoya somoro bili Fred Nyandie Kamosima Super Susan Mirambo Joshua Nsongo Nsarigo Begi Helen Nyaboke Otuke Simeon Atuti Chitange Nchibagora Engo ya ngombe Julius Onsarigo na Vincent Onsarigo. I think yo mto Brighton na some message ye kule ndembia mono sana. Eno kumakoli agote bakorwa Bwogi no ende meyensa ki asante sana. My favorite show. Agote banga my favorite show. Bia mono sana. Weikeche ko ba your favorite show. Kera litikolia nando weekender asengenche bintu toko kwa gorugega ne bia muliro na te bankuro mandasi avere yo to Brighton yoro chai go samba kabisa. Nana bongo mochomi. Nanda bago mochomi go sago sambi. Ono igo to baise go suka Kemi Sophie Motangi baba asante no genda tukuligereria msupu wa Kisii farm agote ba pamoja ndoche Eric Siro korwa Marani listening loud and clear. Thank you. Eric Baraza lishabikirete director itokigi manera agote morning with God's blessings this morning looking crystal clear today looking bright good people Ensakia igoro asante sana ayuna mashabiki alikiriwetera senchira ya online abange kigima babo kira sengencho kubwati kabisa inensemeria Jack chekitokwana kubinekro watu mira SMS ya ndio some kiagera era tokorana no turamo naye basta Simeon Onyuro korwa Bybrain Nairobi rero neri tukoliane lia fifth station akora fifth station smart more arrive and clear biamano pastor Simeon Onyuro korne sabikiri ni kale ya neri sabikiri ni ya gote na lia go Bybrain ya na lia tukolia ya go tarra ba Kristo in the fifth station agote na smart more live and clear biamano pastor kero oreme yumuru morning in this TV eja yomo Gusii from Kyoge Moseti Feni Sara Makoli na masabikionzi nyorege kombe kemekemo litko ligiyade adena to nyorege kombe kemekemo alenda litko lirasma litko ligo jaka maambia litko li starike matakataka na bora nyore na kwenyora sako ngolende adena nito tena chaka matakataka litko lirosa torirosa kabisa toribombe na liribwende Justus Nyamweya adena Nyamweya desinga anikondani mpaka Chinza Chiria agodani singo kala korna Justus Nyamweya tesinga niko ndani mpaka Chinza Chiria igade no ale mpaka ngoli litokobeke kikomo ja program ama ja kibindi igono alamo na intwe mpaka engoli Vincent Engineer Maina ngagate no ole me yumorobeli korojesa wajiri chapo sansa PG igotoka sensemeli ya babo ya basi meji constituency to Chonsi Kianda si county ya Kisii ne constituency inye ase county ya Nyamira ntomogane di iganda onse azoberede ensigo bari kitutumasaba bari West Mugrango North Mugrango bari Burabu abari kitutumasaba bari bono toje Kisii tuende bobasi tuende bomajoge jaje bomajoge Burabu tuende South Mugrango toje Gastore kitujaje South kitujaje North tumakwira Nyaribari jaje tumakwira Nyaribari masaba tukumunte go kabisa maidenande Gusii nyombe chire isano nem
Chinyumbani sana. Sana. Ikona bagetutu bakwarwamo abamacho babarwamo abagirango babarwamo bakabanyamira na bakisi burabuti medi mbayo burabu medi barwede barambayo nyumba ya burabuti edo bada banyari bayi edo bada banyari bayi abagetutu abamacho abanchari n'abagirango n'ababasi tukore Bono burabu ngayere burabu kare yare ngoro kuna not mugirango burabu bone barenga bagirango bakarwana kine ngoro kuri sema ya burabu sara no manju moris burabu nigere ngakiturate ani asabantu baruete tinsema aho bakagenda ari medali mono ni jibasuna jira sensemi ya burabu settlement scheme abantu baruete kira seno no boranyora bagetutu mbaro South Mugirango mbaro bamachoge mbaro bono elinkaren ya Gusii atikiro mondamete asante yendo chinga mugaka Chris eneli shabikirito na kurwa county ya Nairobi akuligeria kurwa udhiru agotaba niko ndani na msha my love Valerian Yanchama from Gulf, my mommy Dolcas Barongo from Nakuru, all wa Mary restaurant staff tuko ndani tunawasikiza okora wa Mary restaurant staff bonsipi awateba tuko ndani tunawasikiza Ensakia hadi tamati na wapenda sana. Asante mugaka Chris kura chinsemo cha udhiru. Simeon Otuori awateba tuli meyensakia mpaka omoelio wona mashabiki to bakoliko korwa chinsemo ao bali mole team diaspora yabo Labani Onami yabo Dennis Matundura yabo Cyprian Ontita yabo korwa chinsemo cha Dubai amashabiki to mwensi pi bono iga wika motonyore gwitira chinsemo cha online ende no tuligali live and direct na bago tutomera ujumbe egera tonyeligerie karato gendrete no murobelio Edwin Ratemo nera kuliga korwa chinsemo cha Nairobi agoteba watching live and direct mbia mono sana ikiagera mogendete gutuma ujumbe chinyinge kirage buya kabisa ngendera ujituma kabisa semambi yaboni ndi tuchinyore na ndi tuchisome asenjera bona yewe ikaiga student no ko yasoma ekero to kora sensemeri ya check mwanju murete to enda sensemeri ndi studio to koira to koiro ikasama kasidi tukara bona nento komanyigoro ye baby ebe to komanyi to komanyigoro ga chinse kendo komanyigoro ya ram asenjera ya bere kabisa to to sukakorwa ndi Steven Rwansu mugusia semambi yaboni nduni ko to ko cha ya mambi kabisa ya muriro nantu kwa Ensakia Ensakia bona to ko cha Ensakia ko so Ensakia nenge butambe abantu bamate Ensakia ne bwa vitamin D ewa de vitamin D mate corona Ensakia mwana mubegeta Ensakia tagutwara rickets gutwara bitege bono mate bitege biri kwene na mwana gutwara karo meta bana as oya de no vera kera kini ya obe ko mwana mugaso Joshua no mo bere ko mete kero ka to ko bere ka mondo mugaso igor bono mo ko mo be mete na de kale kero miaka yetu tu akina ino bono mo bona Joshua abana ntanto bari abakoro umuntu akasogire otena dio banderere dio medisa nderere korokyo mugusi tu ali maraba ibintu gete madra mugondo mwagachire sara lakini nile na ba digital mugondo mamo minaka gotigire magonya golia maraba gonya goli anda bane bakairukero bakairukero mai mungna kwa kero na barama chabu abana babuche kabisa squeeze no mwana kero na rono no mwana munene wimiaka 5 abugore irigongi aso mwana rigongi boy mwana nalia abugore mwana mwana tamaiti kende andi nakieko tebana mwete ntura bakorake rigongi rina ririkoreto mono tukirie gede korto muno bono ngakito to ne osemia bantu rende mwete Ensakia ntu no osemia bantu na mwana morore njero ko morageri nalierabe lakini hote no mwana esimite ko nyako moisi milio galio kara kinde to nda sesa meri studio to trenda deke moyo kanganchire MC George musani kabisa gospel rishabikirito agoteba Ensakia iko fire na Dismas Okinyi agotonyoria nga alishabikirito nyagusira Bernard Asanyo Mariga dere wapunda ndero akocha koenigwa usendera koenigwa ase ensemo yensoko ime ya matutu settlement agoteba engore nene gocha se ya mate ya Bernard Asanyo Bernard Asanyo nelishabiki konye ale lie chinyumba chubara lia ao gati abo morobiri bwensa kiango tumalenge no ne ujumbe tigaturu chinga kichiga tuganerie
amateyo amaya chinga kiba komoenia wanga morish agoteba no ari chinsemo cha dagoreti na muramura agoteba no ari ime agosaba gotera nka kemunte nyota asante bali mwensi mogendrete gutuma ende to mengora yetu kuchia amateyo ya derewa bunda ngaita mashabiki ngwenda mange ase ditukerio ngwenda bara ase ditukurare ngwenda bara se go matutu skim eyimbura bwari igo burabu matuturi aruria SDR uraria amburabu ego bono bali bagikona bagutwakirisha rende turwengora gochi ase amate meta makweli aro makweli makorakini baate abune kere kiboke gia jini okere kongu nande batani amate chana busaigo burumba munyene yamate chana busaigo ete neri mo kwalmu aba pore mo kororo yamate nere utikara jo kumina rende dibageri di atigere kinde nena nantu tu ensino rogendo tole ikare mioro na batamo de miori to inseri geretie igo bono nantu no turaira nego chase amra gonde ngokeri ite taraika te tokora maya ono gote ana tenda wema nenda sako tuikasensa mene studio ngwena tora senjera ya bene etogote bina na ritoko kora gochibusira kire producer na kwa nende tenta igubuya teba igoro ye pay bill akini rende tigatu ke deke moiga dedo jesu josu agutuma kweroberia ona ritora ke banji kabisa igoro ye pay bill Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekiroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church
bagire ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyobo wetani myake merongibere insi y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomuchie Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asobobwenia bwegenire. Ndizi TV ubwanzu bw'omugusi. Mebono mwanju muri Ndizi TV karto rasensa mirinde studio nto akwerandi asensa meyende ye studio karto akwan Joshua kana bantu iranire indi to kwero ikasa magaseti yeritko odia lero dara kwero rende sara nto komati monto igoro ye baby kro tumate igoro ye baby ninki aokora ende anyore 10,000 ya semambi yaboni ninki aokora krakyo enda sesimi yabona ko bwate kena ko bwate liban ani una ko bwate mpesa hap karto kanyite producer be kabo unko rolling ndekyo medanado monta korra buye procedure ingaki toko genda ngaki toko genda kro ikira sense meri ya liban mpesa ibintu birba ukoboli ikambake pin yao mbake ngaki uchikobeka amount kro ikira sense meri ento bwate account number kero ngwana tore account number se to de producer akibeka tuma korra se to pote na wato kuna kote yuma na bwate account number kro ikira account number alika 51 Ndizi account number Ndizi. Account number Ndizi. Pay bill. Account name. Account name, yes. Account name Ndizi. Account number nerere is 51. Business number. Business number. Yes. The business number nerere 51, 54, 50. Eyo nerere business number. Difference account number na nerere. Business number weka 51, 54, 50. Kero wekira sense me yungo te bara account name. Account name ya mago kwali kandizi. Kero kwali kandizi amount ba de yemia yamo. Kero kwa bekire mia yamo boni gasia uno gotuma. Kero kwa tumire ugotuma kwa mara mange akuko ira libaga liuko bumubuye asema mbia boni. Ikubona aige ndo koragenda sense me ya mpesa kanya gotuma to kuro moroberio edroke okoro na boko nyara naye okubumubuye asema mbia yaboni. Ikubona to besugo tugomageka omoroberio yoro no gendrete na inda bangi be samurire nerigesa
ronye January kere nyomo ebumbi erekirase kulinda abange benyoreire korwa chinsemo chukwegesera korwa se paybill number yo eregabo ase TV aho gose naboko enda buno yimtagota 51 54 or 50 engobekero oregabo badai kulinde paybill number business number 51 54 50 account name omanye kulika Ndizi alafu lenda amount ne mia mochuka egere bwebwere bono mambia kwenda tutaraenda sama gazeti yo mto Brighton no mwanchumuligeria nganchere ndasoma chujumbe cha muligeria otumire korwa chinsemo cha online gocha chinsemo cha Facebook ya Ndizi TV News Digital. Teresa Amboka Teresa agoteba watching live from Mathare North pamoja Neli Saselia ye ukuruka Damaris Kemto. Asante sana kwa chisema cha Mathare North ime county ya Nairobi. Bernard Barake agoteba show iko poa sana ni Ben Barak agoteba nerno alese umurubili bono mambia. Okinyi Dismas agoteba it is good morning that we have been given by our Almighty Father without payment. Blessed day to my daddy David, mama mwabukuru kwa Isabella, Sarah Untita, asante sana. Brighton Makori, mbiyamana asili bagali ya Janel Kemi, Jenny Bosiboli Mose, Jasper Mose, Lucy Bonareli, Heavy Papa Shakil, Papant Virus, asante asili bagali ya Ben na Nyabuga, Manyisa Elvis, Ndizi TV News Digital Fans, bonzi asante. Jared mtoto wa jirani, agotewa tuned in as always. Have a blessed Tuesday. Ensakia family, say hi to Fenombaso, amo na bana. Engineer Vincent Maina, a morning Sarah na Brighton, Echui Yabubasi, watching live from Bosansa PG. Hienda utomaji jumbe jenu na Beauty Mamake ni mroja good morning from Moja. Karbana Gesareva, Benvas Agostino, Nicodemus Araza, Moses Ayera, Engineer Kareb, Isaka Nyegiro, Dixon Mora, Ekerambautu Samuel Nyangeri, Nogoli, Bagatiano Balime, Yumuru. Tukatukuira sama sediri tukorere crossara, bon tukatuiro manjumuria. Agrisara, Karatuanda Takura Chica Setchito, Ingekogara, Yeso, Achiete na Boroko Watata, Chiete na Bane, Osema Batana, Krajete Sigitunu Keriosaba. Akanda na James. Peter na John ingie kugera kanya korengereria na pawonde no na pawonde ingie orengereria na ingie Yeso ajiete na James John na Peter asege tunukeri kochugos karba ajiete gosaba Yeso roju gosaba tari barba roju gosaba kolende Yeso roju gosaba ingie ajiete na patatu taenda na bande ana bonya kwa rengereria kinde tumukere leto iro manjumuria sama gaseti tukorare krombate gaseti ya The Standard na injini ngombate gazeti ya The Daily Nation gaseti ya The Standard ye page ntanga ni markedena bono na bobo mawasi mioro moja bukaruko chikore kananko era bogochia egento gekogera omurigi weseti yakoteba igo ni elina omurai bobo mabwasi myoyo Raila Amolo Odinga zo murai bo kwamerera serikali Raila Amolo Odinga ni gobono ara osiri ekaka sienya eyo akorokana movement for defense democracy eyo yarokanite ditkoliriya chimabiri kebege churnu homugete asensemeri ya Kibra kuranga no muri kibuga seti nanda bamanyi ba banene bali bakumurigeri Raila Amolo Odinga ne batana bono ekarora irago choso kebinto bune ebyo igoni gemurikirete buna ne kia makenda go chikoroso so mabunda go chikorosya anekero chikura chinde chiko chokorekana sense ya Kenya bono baliki kuboliga yenigera abebuna nenchire yemo yogosoka gosigokora mabwasi miuro moja elinde atigare as a movement yarugeduna youth resistance movement gose movement for defense of democracy yani go achagete goseniga kwa netalia sensemo ya Kibra alitko lia Jumapili yomono maligwe sedani gena Raila's movement signals end of Azimio yani chinchera chirira ira akuma chikorakana chiria atua chiria ire ni gekorakana na bono omobwasi miu ra umoja ngosira rogoji ende baende as a movement yenyi ya movement for defense of democracy ayuna aro airo bertasi gaseti ntangani gaseti yego ne mariketena kibona babunge bajagiru kwana igoro ye taxi ababunge ni bajagiru kwana igoro ye taxi ekero ndoche Kimani ichungwa oyi ole omo oyoro monene oseoro murayi monene bwa bango murayi bwa bange ase ebunge akarodana bono ojakiru mwako 2018 mbadagete Ensakia treasury go sekanje serikali go sokyo roboti bana kina mbakenya ki company ki chetu gwefa ayamangana yo wakana taxi go batero na go chaka 2018 mbadagete roboti ro sokiwe parona mbarabya banchire tukoba gwefu go sebadaga baruse duwe bango ase Ensakia Kenya karbadagete na egende kebe teboard ase parliament ujakru mwako 2018 bako mwako 2022
Boigo muri gwaseti na muri getebuna aba Kenya bangi ni baganyite oboyo buri serikali nyatege ko batebi buna oboyo bumbororo anene kero muri gwaseti muri getena boyo mborara kana gose wekira baremi buya asense ya Kenya. Boigo muri gwaseti gaiga na muri getena ki amangana hafya na kibono abasubati bali bebwatanane anene bebwatanane babwata kibarongo na kibao chikolenda amaritabo elio amaritaba ababuya mpaka nonekero bagochi koibora ayo ndojonyarira sebeji yagochi gati boigo muri kibaseti na murekerete gabuna abando chiribu chimibere ne abando 2300 banyarde bago sirio mabwa basense ya takia akubwatokana no motenge chomonene orenge asense meyo ya takyo mete igo motenge jino monene sana igo birengo bya byarenge goro monene abantu chiri bubere ne chimisa togosiro umabwa asense ya takya aido igo nyarigereri asenchera ya bene todo mengora ido gya asense ya takya kero sire abantu chimi chiru bubere ne chimisa tabuna bangi abuna bangi mete no ne kenyoro kima nari kenyoro ngiro konya ketbwata abantu abake akinene tugatumira ngore tukujya sense ya takya ayo ndo jenaro amurikeire asika sidi ya standard Beijing tangani kono jikonganjira nsome kuchimi asante mbiamono na inchi gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigereria na ero ne bwatengane yoyo mtobrighton makolia koleire ase gazeti ya The Standard igoro yo motenge chomane kigima yo nyegaratinse ya Turkey na Syria na wita abantu chirwibire ne chimya isatu abona abantu abangi kigima kurende oboko nyigosego ko abangi bali babwateranirie ase bali babwateranirinse ase ngencho ne chinyomba chanyariko ko bachikuwa mbagendrete gokonywe nyorense ya Syria na Turkey banyariko bagusaba obokonyi kurwase chinse chinde egere banyariko bagokonya abantu abo banyariko bakubwaterana gwetera umutengecho mete nkore gutoro umutengecho gaiga oyugunga nagantu gete ntore nege siona nenya sai nagendrete gotoro kyubiya bwaye taliye turaba ya mono orocha chinse chinde abantu nigo bagukwa ekero umutengecho chire tigatusabere chiamatecho bali bagendrete gokonywa anabali babwate chingoma batwaro kubwena kwa bwangwa yuno botochiko yasoma asepeje 24 gazeti ya The Daily Nation naye kwana ekiagera ya irobo litase gazeti ya The Standard kolende ngane mwamu irobo litase gazeti yeiga nelinga abana bekirasi ya kyanda form 1 pain school defy state yani abana bekirasi ya kyanda mbacha getoko swali tukoli goro kolende mangana na makongu abaiboli koruchi uniform korue fees abande mbanyorete changamoto chinyingeli tukoli goro no enanyo kwigeti umwana ogoli tukoli goro ende nabogo tumanyanga na experience kialenge na kiwa kumodete umwana ogo ase eskuru ye secondary nabogo tumanye gwetera senchira ye mitandao nabogo gwetera senchira ye SMS kolendo muwaziri bwechi semezeke lumachogo otebiri abaorokia mo baisako seli abarokiwa asuko uru uniform wose school fees eyune nkwana yo muwaziri Ezekiel Machogu ntorochegeka ebicha yabana bali chibarongo abo banyatka babako likiwase skuru ya Kagumo High School ase county ya Nyeri abongati yabana abange banyatka babako likiwali tukoligara igase county ya Kisii balikibaito igoromba baeta mangana maya korwase chiskuru au skuru ya Nyamira Boys skuru ya Sirunga Girl skuru ya Kisii School Nyabururu gati chiskuru chinde echichialenge wa accommodate na kulikia bana ba form 1 Waigo Raila zone goal on IEBC nyorali chiko lioko ligia the commissioners balibao chibai karanza sekyo mbekyo lichiko lia 2019 Raila Odinga na aliyeta okoboko ekero ganetienga Parliamentary Service Commission by women slots abo ase abanasiasa ba chitamo na wakira lichikelia amendment bill ya 2019 ekoko egere echikomwa alibaga ya aligitkomwa alibaga umuraibu kyama kya Jubilee Uhuru Kenyatta na Mr Odinga asamangana ye kyama kya ODM kolende ngani yu ekamererwa mono
no murayobono Raila murayobono Dr. William Ruto kurinde bono engane yue bono Raila Odinga kwamereria bono nereri Ruta ameretie kurinde gatuguterwa isiko bono koranga Raila nigebekire goliere bwieka korengana na mangana IBC igo bono nguchitelo gosoma yo se page ya kane ne page ya gatani gazeti ya The Daily Nation waiga mangana economy na mulikire ngana kiri kabeso liense ya Kenya lia sukire na goika trilioni kianda korwa mutenye o December last year nabo igorinda abanyagitari mbakorete successful surgery abwase banyartwa bago separate abana chibarongo maega yoko bakorera okumanwa kwirete chinsa 15 ndochikuligereria yonsi asenchira yobekera no mto Brighton na rayo airobulitase bono asipije ntangani biya kabisa yuna aragenderete ko basa magasiti mutuna rombole na magasiti ayimo somani gali kiraso munweke usina mudena yaya asari kigase munweke usini gali kiraso munweke songo egasi tro translate yeko garanda baibuli badurita se school bakana kinarene ko garatura translation mete bone ndana aradena onekan sana botoga translation pasta andiga songo abuto gonjira tiga mwanju muringo ire go ikasi gaseti ya testana nande engo ire go ikaze beji ya kane kerondo jena ijungwa oyo ore omurayo bwabanga se bungenene kimani ijungwa nigobono abolirie serikali nene kurwa sekanja gya serikali treasury kwene kimuna korwa mwaka 2018 mpaka 2022 koso kbare list y'abantu bari abakenya chikambani chiricha rusetigu wave kwasijya kere tuguna ya bono inu twaba wave iri amangana ye tax kwengana ni gatebuna ingane yigo ikechigo kiwase bunge ebeteboard osebe kororo elinde baligerina mbarabyaba batanya wakane bango goika boniga yunaro agendete koba ngakiro gisara elingane linkiro ngakira kwanigoro yingane iyo igoro y'abantu badena enda sebunge bantu kuru 2018 abantu barukire abamburukiro murayibu Ensakia ona ngakiro jaye na makonkorende tiga ebwatugu korengana ne constitution yego teba meteringa nchiteri chiko so watch ipitie the right channel emanye kole twasaba ke iyo bono igono gwetu manjumene kimani gichunga na kyawate abuna mangana yo beteko ase bunge elinde na libara lire nambara byaba bakenya kibatanya baruse tugu ekwende krotoko sukago chibosyo ni gobono torigirete page ya gatano ekero emurikirete igoro ye taxi ngaki spotlight gosena kyaba Kenya aba ngaki state ya jager kurigire igoro ya duty tax calendar eyera ase spotlight ekoro murikose dinamurikete na lingane elio na lidia beire egidonda sugu ase county ya Kisii ekero murayibwense Dr. William Ruto asingirete na goikaba Kenya bonzi bakane bango ligade siningore obebasu obebasenga goikokane ebango ase ense ya Kenya unigara ase bechi ya gatano beja gatano no mama ikwara risaro manju muriria neri murigede nangaki bono Raila akargo create exiting window yani dirisa yogo sokurwa sobomo obwasimio ekero DM ya debrina ya kono no murigese dina murigede na Raila Odinga na data a movement ikargo defense of democracy litukoli lia chuma pere kero balenga sense meri ya Kibra bono ekero mangana jagiro sara na ya ekero Raila akargo de movement diga ngomanya buna ngosuka kurunanda sense mende ojia sende dunyoro mbabwate nasa bajira batora simio wana kolenga numuri weseti ya murigedena ye movement ye baledire ando koronero Raila rachikwe bangira asu mwaka o 2023 kolina abande bakande badena e movement yenigo ya chitetu asema ngana yo kwamereria serikali anekero batani task kurusie bango kwa beire igoro boy yekero bawate abuno bogima uchumi ya Kenya nigo yasirire kora kwana keigo Raila niga jakrede amangana Ford yo yaringe na ku 1992 agaja NDB agaja Forms LDB agaja Orange Movement na jita sensemo ya NASA na NASA bono mbaje na Uhuru Kenyatta bakarausia simio na ande bono yaro gana MDD ya chire yere movement for defense of democracy bono ba tena Raila lendo kororosiri kiama ya 2027 ayu na rara se bechi ya skatano no mega seti ni ya standard but I disagree ningote baadaye
nkagiriti boigo kulinde kila muntu nabwate opinion yae na inde mangana siasa tuko ya manyereri. Asante sana ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nili mulkerete na kia bana bakirasikia kianda banyartiko babagosoa ase chiskuru au litukuri igoro kulinde abalimu abanene nigo bachire mamincha ye directive ya serikali wetrase wizara y'echisemi eyabagania mbaba baisa konya chi uniform gocha saba iboli batige abantu bande bao ni chi uniform echo. Asoma bwekano ase skuru ya Meru wasase county ya skuru ya Meru school mwibuli nigale kuru 22,600 aso kugura chi uniform oru ase skuru eyo na inyora kolengano mwaziri w'echisemi chi skuru cha nyolre 16 billion capitation funds choko ranie eskuru eminatinga bona abalimu abanene onye bakoni chi uniform kolengana ne directive ya serikali mbaka netigwe kulende niko bagendete guchionia na ende tayare mbabwate capitation kurwase wizara y'echisemi ayo naragenderete ng'abaibuli mbagendete tumeka chibesa chinyinge samangana ya chi uniform ayo nagenderete kuikase page ya gatatu gazeti ya The Daily Nation. Page ya kanene mulkerete nga how Raila scored an own goal on IEBC. Inyora amendment bill ya 2019 na nyeto gusira sana yariko bachinguro omurai wiki makia Jubilee na baigo Raila Odinga karobaganete nga Parliamentary Service Commission by which slot chinyinge choko base panel yogo select the IEBC commissioners kolende bono iga engane yueyo nero Dr. Ruto neraganitie ekorboigo kulinde Odinga nigagenderete ko yepinga bono muri gazeti ya kubolinga yutali okwebeke goli osoko enyonsi goli yaye omonyene asengenche ntukeria nchete 2019 nginenda wikanira bono iga 2023 ayo mwanchu muligeria narare asepeji ya kane gazeti ya The Daily Nation waiga sepeji ya gatano Senate wetrase committee ya devolution committee ekoragwa na Sheikh Mohamed Abbas nigo barengete gocho gutarira chi county isato asense ya Kenya chirichibwato botutukanu gati ya bagavana amona ba MCA wose county assembly members gati ye chi county yo ngamane county ya Kiambu ntwaro mu governor wa Matangi amona ba MCA bagotaka goteba mna mbaganete ba murusi abisi asengencho taranyarga bago differentiate wa Matangi amo no kurobo koreli ase county ya Kiambu wage county ya Kericho ntwaro ramangana bunagenderera gocha mpako mokonyi bo murayo monene bwenseriga de Gashagwa agasoime na korachi nkwana wage county ya Migori nero ne bwato botutukanu gati mu governor amo na ba MCA ige senate wetrase committee ya devolution mbachi gutarira chi county echo koreta obwamo gati ya ba governor amo na ba county na ba MCA ase chi county assembly echo nabo kwenyororore na aria ya ale asoboime ase page yo ya gatano nago korere page ya gatano nali mo Brighton no mwanchu muligeria nili muligerete na kyabanyagitali kurase nyagitali ya Kenyatta National Hospital doctors banyarete ko bakomana abana chibarongo na kuba separate bana bonigo barenge conjoined kurwa sensema ya Bungoma bano banyartiko bako faulu kuba mana okumana kwirete chinsa komina sano chingima kulinde kolengana na Dr. Evanson Kamuri nigagote it was amazing to see one set of the conjoined twins turn into separate children bana bali bakuiburu babwata ine kigima kulinde togote baheko asa banyagitali aba Kenyatta National Hospital ya Mto Brighton aso kwenekianga bakorre surgery yabete successful na ende mechande ndeyonsi taruchikaini onye irete chinsa chinyinge. Congratulations so much asa abanyagitali bonsi ya sense ya Kenya mono korwa Kenyatta National Hospital. Ayuna ragandre dasika seti ya The Nation bonde agarto andate konyete beir ngo deitore SB jagatan nakabere keronga nyete producer ngo nyibe karabo SB jagatan nakabere sara no manju boldia ili mogete na bono Raila Odinga simio team ni baba iruge kurege tindi karo kiture kindegi akarako bateina morende mo baba geni bane ababa tebrina bwango ngo mora bageni bane kiture kindigi atana injindun serikali dirujigo intervia na nerali jabo lakini na bawo jigo ndera nobo kabara go sikobeka na ba Kenya baba ya sa kong
wikabachuka babageni ibe serikali yini garasete beje gatano na kabiri tutebe monte goroye bebe netuske wajibosio asante mwanchu muligiria ekioganetie ase paybill yabono mambia gusokwenyorero rwenyi gusamagoma gose madicho ya sajibata marieta mange genda ya Mpesa genda paybill business number yere business number 51 54 50 bunere gabo bunera 51 54 50 ibono business number na rokobeka kale yago sabira business number bono ngo sabira account name reka Ndizi NDIZI rokwa bekire ibo amount yego saba amount ne mia yamo rokwa bekire mia yamo toma rokwa tomire genda ko toma ko bata 500 baona sisipiriti otomi mara gatano rokwa bateribu toma mara 10 rokwa tomire igo edroke koru okotoma kwao konge nago kwa libaga yokoba omuwi gogenda otoma kato debrina okotoma kwao okonge nago kobera obe omuwi kerana redro yakora turi tukurigoro engaro yobwete chibese 200k ijena ne tugoro na antivirus na rojena masi nyaboke oyina mbayaja zakete 0715 egakora 90 na ero ngomo bwiwi tukurigoro ase omoroberi oli bwa omoroberi bwe week umete go bono okoro chese weekend ma edro yakora tu ne ero nyartika kubwa masi nyaboke ero bwete namba ya jakete na 0715 egakora 90 omonto na yede jibese igora no ire to mwana skuru go bonna sumaire ere bono tari kunya go comprehend na ose fineri goro mete goro bwate jibese na bote na bono nje na kore igo no mwanchu muri ato beso gotigwa magega ekero to gukoro moroberio ngo chitore korari mubwi obono mambia ekero to gandate na magazeti yo mto Brighton ninduche amashabiki ito bagenderete gututumira chujumbe na goteba ngamba gendete kubwati moroberio ndoche nga Honorable Nyabaro agoteba no ali na abamu abakorwa Omuya and Isa Consultants no bali na Boston Bosire Julius Nyabuga Dennis Nyakina Ven Nyangau Raymond Nyansera ne tachiri abo se boss okorokwa Edgar Omuya agoteba we are watching Ensakia kwa mpigo tena zaidi biamona sokoenda kobasi kibago naenda sokoenda kobaso murubuli bwensa kibono mambia oyono na Ribonya Baro Frederick asante kura chinsema cha Omuya and Isa Consultants aigase etauni ya Busongo biamona sana asokoenda kobaime yo murubulio nindoche Teresa Kemto nere gakurika kura chinsema cha Muranga agoteba good morning brother and sister niko present Masron Mosenera agoteba good morning from Mailimbili Kisii I love you guys. Have a nice day. Bia mwana sana bali mwagende tukutumachi ujumbe. Ngwa some Eriki Okali umwe wa Gichonja. Bado. Na Eriki Okali umwe wa Gichonja. Then good morning team Ensakia sana Brighton from Sugubo PAG. Mark me present with my dad Richard Mose, Mama Josephine Mora, Faith Walker, Andrea Visera na Rena tuko ndani ya Ensakia hadi mwisho. Kemto na rada na rinde bwato kera garoto ira Friday ya rinde bwato ke free Friday aode na kemte nyota I come true ine checheritko ya Jumanne ya somoroberi bwe bwatoke asante Honorable Nyabaro Fred agotebanga abatukwaniri kiandege komikro Omuya and Isa Consultants agotebanga Boston Bosiro igure bya Julius Nyabuga Dennis Nyakina Ven Nyangau Raymond Nyansera amane boss yavo Edgar Omuya agotebanga tumefurahia sana na kila siku tutashinda asumurubuli Ensakia asante sana kwa kazi nzuri biamana sana Honorable Frederick Nyabaro asokweneke buna no mureme na abamino ekero mogendrete nekibago ali chinsema chum Omuya and Isa Consultants na bali mwensi mwatumire chujumbe bono mambia tugwakangambia mono kirage twenda sense main industry to sio miasi nini akaigo to kwirana to kwirana sentundende ya kabiri ya magazeti tomago korerika bya magazeti tomago sikiko chibosio asenjera ya mambia adene ri mambinge kabisa bono mugaso to jojakire woka ase mambia boni to skere on this tv bonso musia karo jita kangi berega chibechi evense ya bono mambia to skere on this tv bonso gomo Gusii Ndizi TV Ubwansu
bw'omu Gusii. Maya de chibesa nguru kugira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Muntu ngwe bware chiri buga. Ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend. Ayenga yugo tikara. Okobwa na kwomogoko waye. Igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na M-Pesa. Genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi. Okubeka emya yemo yokai. Unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere guru. Chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guchigoro. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa bwere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imepira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut asenamba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo gukorera Kigosori. Ebundi engia ni yekorekana ritukolitangani agoikase mirimo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, na boigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, bakeresimi asenamba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzwike egera turategerera ayo yominda gwetera asoma magwari akubuka baba nyomba ibo
totally igo bai noro koibo bai gwete para ni le bakarondire reka mundu myaka yonse nabakwameka nyomba tali koro kana kwa nteba nyasa oli oli ngomo chakano nande na roro na na ura bagukara na kana wone ntubate challenge sikira barira babarwalete no mosigo amabira nande nimechande menene ekeroro chabana bamino moibulete na barabwo baraira sibitanda asuburu ire butamanyikanete gwikabono batali kwenyara nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Ekeruta giti company ibwatu bumanyubunge asamangana yichipigipigi chigari n'ibyuma byabo ibyura tware kwige nase bare erieta ne rimuriuka rigo cha sebrengere byabo ka in general abanigo bakonia chipigipigi cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chabisi na boigo sechinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwati chitairi chichipigipigi nechigari chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo banene ngokonya bare abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bare warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuktuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi wada na abatambe abakonyara service cheito bigipigi chituktuk chiko te spares abakotinyara kwa bakonyara seli ya raisi discounted and also zikita onichiga niko barini jumuchu Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba Kirisimi ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano na isano no isato isano na ibere isano no isato ibere isano no isato ka in general power for better living. Twaicanire koraria kwa Robin Orandi Muma uyu sirete kitari kibere cy'umutyunyo y'umwaka oyo aria Kisii Teaching and Referral Hospital nigare omwana onyawusira Paul Orandi na Pafika Orandi nigare bamuraba mwabo Gladys Kwamboka Edgar Maureen Irene Elizabeth nyagusira Asnath Janet Susan Yukabet Thomas Dolphin Nyanchoka Michael na Funeral Isemoke ni gobare Eric Bridget Derek Edwin Alex Angela Bererin Gloria Ami Biorit Fiona Kemto Ramek Merrick Forward Faisal Saprama Justin Christine Jane Angela Judy Lucas Bravin Havrel Nicholas Hasafu Kwamboka Brian Robin Robert Nesana Shaban nigare bumrumu abo Margaret Perpetua Kenneth Pacifica Beatrice na Evelyn Orandi mubero ye nigo ore enkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo ararusiwe na kweni wa kitali kikomi chomotyonyoyo ari ase enka yabo egotoka Nyamataro angana ase eskuru ya Kiaga Tumaini High School ime ya Kitutu Chache South Kisii County ase bari mwensi mwanyorwe kubwatkana nogo sira kwa Robin Orandi Muma nigo twatumire engora yaito Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda
mama ase baria bagutumia NHIF tibari gwakana besa chinde chigoro magiga yoko bwenigwa buna inpatient naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iyuera ngene kigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mudige Ndizi ya kabtuere kurwa senza mirende ye studio to kwa kinande wa tonyora senjira yawe. Huyo mano abago tanga wakati mnaongea kwa pamoja ego mgenaro wocha. So unasema bahati ni yangu, mgeni ni wangu. Anyway mwanchi. Na abago tanga. Maybe. Nanjoy wanengo jari. So mgeni tena baharaje wa daktari na ni mgeni wangu. Ego mano mwanchi mulige tuere ni kurwa senza mirende yo mutimo coach deka nkianda magayensemo yabono mambia ekero togenda to numurubuli bwensakia to kumanya magazeti ali agendete kwa egubulito asebono amanene twagotebiri kura se page chintangani ase chigazeti echiga cheito ibere aiga se studio na ni meto no anchite gazeti ende yonsi no anchite Daily Nation was the Standard was the Star baga the People Daily eli ende yonsi bwanchite akarochi kwa yenyora na bagwa somera mange asenchira yoboikirano timaito se tokwira na sa magazeti tokwira sa magazeti tokora kinindo jina Joshua Monguru Ismail ate ano alime yumurobeli asimambi yabona datubwate asenjira engia kabisa adana Joshua Monguru Ismail kurwanyatie kumirimani kinyonzi watching you live and clear ate ano alime yumurobeli biyamone kero mandatu tubwatia ase enjira yabena masterin wasiboli pamoja kurwa ogembo Dickson Morara adana good morning kurwa South Sea goika Kisii town nyanjwa erera nonde ime yumurobelio mpaka omwelio high five to my mom Concepta Nyakerario obiurdio mariba arumba babe Eva Bisase amona masabiki once B and this TV anene asomurobelio bwenzaki asante Lydia Nyaboke oyo nomo olichapikirito kurwa team diaspora chinsema cha Qatar Nicholas Otieno Joey agoteba good morning from Ugunja na Dolphin Mora agoteba good morning all of you tuned in from diaspora wish you a happy morning and a bright day bia mana mashabiki bali mwagendere gutuma gocha gigasenchira ya online tigatwira naso bwango egera tuchugukorera magazeti yeli tuko lya lero kiromba te gazeti ya The Daily Nation na gazeti mbate ne ya The Standard timedio se kanyo gwikire page ya gatano kabiri na renge page ya gatano narimo nganchire ngoikere ase page ya gatano na kabere antwarora kora se gazeti ya The Standard igoro yo muraibwa bange ase bunge yoro mubunge o Kikuyu Kimani Chungwa munana kiali kireteri uko gochase treasury kiganchagia serikali kugania banyareko bakuringoria korwa 2018 anenekere serikali ya Jubilee mutinyo mutangani 2018 kotebekana ng'abantu mbaro barusirie tax yororo ose ere waived kolengana na Ichungwa kotebanga article 210 ye katiba teganetie boigo gento gekorubune ikyo igatagete bono bolingoli bokorwe bamanyenga mbarabia barusiretiwe ebango aroro ayuna arale page ya gatano na kabere se gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na gatatu nimulgerete na kibono baraibe chikanisa mono kurwa sensemo asante kurwa se abaraibe chikanisa kurwa se chidini au mono bone edini yege Islamu baachire na gosoka na gukwanira igoro ye fight against FGM yani orochenga okwarukiwa kwa bana banyaruka ebikoru ebu bado mbirororo tumeito sineri tukoli igoro se moisonde yaringe kwikira ndi tukoli ya fight against FGM karatwara jumusubati sinasinyaramba tebetenga eire no mwana ogo muise komino okororo bintu bune bitancheire igo bana baraibechi kanisa na baro beso kirina kogikeria bororo embwe yembe
yo kwarukia omwana omonyaruka baraibege dini abaraibe kubeka abaisilamu twabekire abaraibe dini yansi korase chi dini chonsi nigo batsingereire ng'a kwarukia omwana omonyaruka eyo nembwembe nande ngotena bare imara kwenekia buna embwe eyo embe nkoerere nabo gwesomera yo ase page ya 5 na 3 Tewan ngurene se gase dia standard ya dan na kabireri na wata igoro ya kidure kindiki na kibona arure kuruja soma gwasimioro moja na weka bachiko babageni baye na bachiko gendera kukwana mangana ara atorabani ense ya Kenya usomorembe beja da na to ni mugite na ngakia ba Kenya bali mbande kuganya ubuyo boli serikali nyatege koreta bona krabauta na baganyirigeka bechi ya ebogone beji yune mugite na ngaki farmers ebe kemeri kiemesi korwa sense meri ya mumiaz osense meri kamega bona bajukonyora chibese jabo korwa se sense meri agricultural and food authority maega yechi account jabo gotatwara enengo a segeka tosuke gochibosio bejata ya kianda neri marikete bana ki abayiboli bona banyarire bakwe murungania kubwatekana nechibes nyinge chiaranji na echibana basomero institution asiskuru anekero baigete bari kuira bana babo asiskuru ao ime yense ya Kenya ipechi ya 10 neri marikete naki bono abana batatu oze form 3 student banyaride bago bakonyora na makweli abo magayokurwana ekero barenga se disco ensemeri ya Kisumu County ibodena bono abo bisaba banyanyimbo nigo bakare koligia aba form 4 3 student bali banyara bago itwa osabate bakulia abo bakulia bantu bali bakagere namba itaba na batatu ekero barenga se disco sensemeri ya Kisumu edificio tiambo oyo kwederitiko lia Jumapili niga kwete magigayo wa Komoro sekenyoro kama sensema ya Kisumu Nyakaji sub county litiko kerbargo kiritiko lia Jumapili oni tena disco ya letterere abantu gosiri obogima bwabo ayuna ragenda kwena kiwase beji ya 10 kojarari kwa sebeji 12 nili mudekena kibona basubati batakere semiwa na kwego obumanyi anene kero bwate chibarongo kero ali morito abwa chibarongo na kiatakere kole ndobolitobu paka kaekero agochi kwibura endekera kwibura abana babo buya ekerondo ja sekchi county jinde gajanyarire chigoteba ose county ya Kakamega county ya Kakamega kubwatekana no musubati usomugumande bwe county eyo muhanda eris muhanda ni bana teruna ni ochikwena kimuna ngokonya na bali naba MCA be ward be bunge be county eyo wediri chiko dirira chikolenda basubati anene bali bakoibora sensemeyo bali bakoibora wetani abana babere yodo tebene karo munda chikuibura abana babere chibarongo igobone county gujeru wediri chiko iko batebana yaya ngakibata kire kolendwa ndabana balendwa bakina buna abantu baruje samutukare bosyo bije 14 nkolero niri magedena ngaki bono abantu bali bautia makweli kubwatekana ne accident yeri ya beta sense meri ya Turkana ngakibono bakare kweresa ngaki bautia makweli ayo inyora bandange 14 abantu 14 mbasirdio bwabo alitukuri ya Jumapili kubatikana masukano oli obete asensemeri ya lodo ensemeri ya rodo Kamaru kakuma igakero banyarde bagusirumwe bwabono nkwera sabagana ya kinya sana tokonya ngakitonya de tuku survive ama kweli aya ino arase beje 14 ambia mono sana na nchi tiganda nde page ya 10 ekarondo chenga mwaziri wo bwerani bwa mangana ICT Elud owalo yes nigatebire nga onsi ekiranire bosyo muyiga bwo komoenia oyo kabero mwaziri wechisemi George Professor George Magoha abo asatebire nga serikali buna yali eteira neche koirurukyo mubere onya gusira George Magoha litukolia Friday ewiki eye bosyo bwokweni wakwaye boigotebire serikali yachangede shilingi chire 1.2 million na koena na gochia se familia nigaya kwanetaya na balikia mangana chingakiri tukuligora talirete ya mate asensema ya Lavington imemo chio Nairobi ekerata bire tali na bumaene usumura igwense na chekerane amoyega bwa matanga yoyo komoenia nyagusira Professor George Magoha kulende otebire mbachikumanya goche bosyo ekiane kairia bakenya nkelinga
amarega nyonsi aikiranire bene baiga sepeje ya 10 bono omo CJ the Chief Justice Martha Koome nigatebire kire county nichikonyora high court gosemba chigo cha kobwagachi wechi high court unenjera ya moyo koleta obokoreri no boene ange na bananchi nigatebire nigero mondo kekero montago tara kilomita gwetani meyemo gochakorigio boene bwaye eyuetari boigo ono igo kigambiro kia high court ase kire county nichikonyora ekemo baiga se gazeti unimurikirete na kimo waziri wo Chindemiro Zakari Njeru atebire nga bae umutinyu gatano narimo nonyorenga maremonsi pi abekirwe asenjira yekerero usabere digitized na gutwara chirecord chiaye asenjira yekerero atebire nga ta kumanya gwikabono igo mubaro which record chiabekirwe amarima abekirwe asenjira yekerero kulinde nigare no maene nga ejune process ando atebire gwikumutinyu gatano narimo nonyorenga ensemo ye Chindemiro Westlands nonyorenga chirecord chonsi ipi nigo chigo chikoba senjira yekerero aya nigago chegera ikiranie ngana yomurai bwense Dr. Ruto yuga nitingo bokorari bwense bwe serikali wechigo kora amangana ye asenjira ya ekerero gose online gose digital ekeromo kenyo tete kubata gosana marimo kwanyonyora nga ngochare asenjira yekerero ayo naro airoboltondoche asepeju ye 10 ne peji 10 na kianda ne muleketa mangana ye county ayo kero kwanyora libaga bwesomere asenjira yobwemi abuno ndoje na idora gukora kulende nyora gaseti ya testano ni jabo ategoro y'abantu bari kiri bubere kimisa to basirite ubuma bwabo asensema ya take na Syria kubatukana no motenge cyo motindo negativo ase kinsemejo bono aba ensemejo serikali cyo nigo cyaburi abakonyi korwasa abantu bande babakonye ekere binte binge bisarigete asensemeyo mbuyemono mwancho murire kero kwereri bagalia ulia bene kubwati yarengasa magaseti eritiko lyalero tomo konyore gaseti libwanjete kyagera ntu gazito nigo yarenge gogochuteria na okomanyina narari akobasa magaseti ya the standard the Daily Nation nebo konyora ekobi ya senjira ya bene igogenda gotubwatia enero ndistibe bwansumosi asemambia engia kabisa nitukoneria Jumanne bia mano producer itawo tebanga obekire amangana mayagabu ase TV yao igoro ya enyagitari enene ya Ramu Hospital Bosongo sorry Nigitari ya Bosongo yes igono omwanchu murigeria timetina ki Ramu yale ngomotu Ramu nero nyale ngora kiribona yerabo neri ya Bosongo nakiba kwena no bokorari bwabo gisabe sirio laga noro ja TV yagabo nabo ikasense me ya nyagitari ya Bosongo wenyoro bobweni bwao maite kiro monto nanjete nabura nyoro nanjete nyagitari ya Bosongo kuna bwanje the Daily Nation nanjinganje the Standard nabura nyoro monto bwanje kwenda sense me kara ro bokorari obu abakwenda nyagitari yo ya Bosongo elinde anyore obokorari bwaye so bobweni kero kona nyagitari mede obobweni ojigoriya tali umede nyagitari tali hotel na mwene nyagitari wakwenda kero gotumubire bobe moncho murire na rochega bo services chikoba offered as nyagitari nene ya Bosongo ankoro ngokora barokomana kuna gusajari physiotherapy eye and dental mangana ya maiso na maino maternity services a full body checkup ngokora bale dialysis endoscopy pediatric gynecology ngokora baro bokoli obwensi ultrasound and x-ray orthopedic lab services na baige emergency services gamane karote to bokoreri obubonde bwensi na bokwenda senyagitari ya Bosongo ndoche Red Boy King agoteba watching live niko ndani na bakwanira abantu ba minto nimbaroche ya kabisa sante uno musani amangana agusi urban music abana ba chiren kumakegima asante Red Boy King Bernard Mobisa nera goteba no ari chinsemo cheibe no agende tukubwati murubulyo kyandagi komi Thomas Saboke agoteba good morning Ensakia team I wish my family members yabo Jacqueline Machoka kwa Kisii School Gladwell Flavia Kerubo wako Waithaka area your work is perfect sana bia mwana sana Thomas perfection nerega neirie andonsi Red Boy King agoteba nonde ime yes show I'm watching Red Boy King hadi tamati nipo ndani bia mwana sana msanii Ochiren kuma miziki ya kizazi kipya kwa mdundo wa siku hizi kuleke bagotera ase enchira ya Gusii aban ande na bara abase studio Red Boy King
rituko ria Alamisi ase omorobiri bwekebemberi gose Gusii Urban Blaze akoretwo no musubati Petronilla Mokera. Bia kabisa to kwenye rigoro yoruenye karanda tutuma SMS yao karanda tutuma ujumbe yao usonda kushirikia se mchezo uri bukwebwera nengo bona mambi nyiro ni kwenda sense meri ya mpesa lipa na mpesa una ya bekirwa bwa sekunde yao kwa ikali kwalika umunanye bekire mwe producer itare jonje sana akwenda kunento bekire via business number 5154 50. Yobone ine njere ya mutagiro chikwebwera 10,000 asimambi ya boniga ono ikalia sense meyo orike business number twanyorere 515450 aba account name kwalika Ndizi eyere NDIZI kero kwalikire kabisa bono rinde ngete sukabosi ya tabiria amount beke mieyamo kero kwabekire mieyamo ngo sabere bini ya kero sabere bini yao bono rinde no gotoma bini yako ni siri yako bono gotoma kwa okonge nago koera ibaga diokobwa ayu bono genda gushiriki naenda teme bati maito mondonaro ratebenga kitu awate mio ebere emoyo yo gote ikarabeka you never know onyoranga bati yao yalenga somurubule bwensakia bono iganche no mito Brighton Makoli tokoyara lisiringe chirigwe 10 ntoli kwebe producer ito tole batatu igobono tobesa kuna koyamase gotwale birengererio wewe jaribu bahati yako gere onyibwe obumubwi kurasa murobere bwensakia bono mambi ngo gendera gushiriki ekobage ko rito koro murobere oyo toko ajibese ngo kwanda turaso mutubara tutaraenda tumaye daktari ekire atote ngaye ekire tumakote ngaye ekire osinga itusko gochibosi sana kuborina inge kogera Yesu Yesu no maete no ya Jesus class nge kogera airede Peter John nango na James ngigerera kabaira ase egeturu goraria ekirari gukigusaba andi gunyorena amatukaye inki kiare ngolengana naye maidele natakanira bande bukwake obo by the way ni kuchangamka ni kuchangamka tutaki makasiriko yose producer wasenagi nabo igo tunataka kuchemsha bongo and tuarora how well we understand the Bible maitekero mondra wate buku lakini kwanyoranga ebuku tana kwa yasoma byago se igako yebugoliri tukoliria kwendekelisia litukolira kwende sabato igombi ya tuarachangamshwa tuamanyanga inki kiale personally korengana naye mondona wate omanyiwa korengana nainche I think batata abaiga mono Peter na nchire sana na Yesu na mwanchite sana no nyochite kumoro baadaye komokana ochite komokana I think nigatagete aboro kimono unga kyogo saba kubwenerete koba nabora nyona maite ngamba maite gusaba lakini akaranga amasaba yabo tara ikekerengo keliaga netie okoba maito muntu bwanchite goika omekie bidi egaro muoro ki the right thing ya wenete okora bono korengane birengere biana ti maito se na richibu bati njiro kare goseka birengere ya okormuya bono agute tendere iga bairete igoraria egere aboro kyogo saba saidi anna ubali gucha komubwati bwangu anna ubali nge ange ase nyasaye mbali komubwati balinge okay naboro atuara abantu abana bayo batano lakini mbaro manyete ngaba abaiga kende na kembera litangani na bawika gonkonya so I think gatete ko baegeri na kibosa ogosaba kubwenerete uya yes that's according to me mbe kabisa mwanju muriria sara ototebine korengana birengeri lakini korengana obotukinara kodriboke ose kuriri bukute kwane timono igoro inkiya gerda kabaira lakini korengana nebuku gose korengana namangana mange nerina Peter James na John nigo balenge the longest balenge ina sako nano balenge the longest serving aba disciples kwa sababu kwa aba manene nandi na balenga batangani ase okoba korangeliwa naende nabotara tebenga abande mbalenga bango maetekeroro mwango komanya no negasi maete no mwana nyombango nyoro mwana getoro mwango ata tunana ndadi tunana mami bono Peter na alenge omwango sana ababo John na James balenga bango balenge ina sako ya Yesu yani wotote in other words
Na balinge bono buna deep state. Abode. Ande balinge chi event jiri major special events. Chi event planner. Jiri sa goli. Yes. No baga toki. Wow. Igongo bwango bwao bogokonye na umuntu ago identify. We never knew na manyetera kinende na lengange ne richi. Ne ayana mkwaro chukwira ne ligo wose ulikuwa umegonga mwamba. Lakini nene nande na ikintu gyakugara Nyasaye Yesu abachorete koba inasako yae. He was preparing them koba leaders. Chiro model no enasi aboroki wabandi. Ikobona baromba ninge special. Mete Yesu moroki wokiaje. Nanjito moroki. Na ndini gere na mbitanje. Tinge kugara mwanje. Abandari abangede lakini na abanje. Asante sana. Red Boy King agoteba ngari chibulia enere ilikuwa karibu hapo, lakini anasema asante brother Brighton kwa to enlighten. Nyero Red Boy King no musanio chiren kumakro sorongorwa Gusii gukora muziki yekerero na ndeli tukulia Alhamisi bina nagotebi na acha imega igase studio ekero bagichukumira na Petronila Mokera somoro Gusii up and plays na boigo ekebembeli gobana sante asukira chinga kichao gutobwatia na ra MC George na tobwatetie garia na ra Najibo ino arenge ime abasani baitu koraliro balia Gusii babwatetie umurobule kende giko ebya kabisa kendo kyana debu ko changa mukake na ande kartoga no jimesara Peter nero yeto koba umurai which kansa jisintanga al judges ekero amukane de nyas ekero amukane de Yesu he denied Jesus Christ but Jesus Christ restored him. Kramolisto ona kaja uchaka mangana ya ye kanisa hard judges. Na kiro moro kibo Yesu ikomi na babere. Kiro muntu na bwate roli ya ari kubre. Iko neba ni gasi abantu bali Kiro muntu na bwate roli ya kubre. Baka Judas na bara bororo na bo muntu James yabo, John yabo, Andrew bororo. No an Judas to na Judas ne roli ngo jako moru Yesu. Usino moiko mojirite. Ngakyo bani bwana, go bani karanti. That's right. Kiro mondo na narengo, na kiro mondo mede atoge kane de kiviake. Barengamo. Kiro yesa ko jora aba kwa bae, nambara nyore de bakar kuruba, bande bare barenga, tubwa de kiro mondo na ba monyo de kiviake. But Simon Petro Andrew na John, I think banyore tu Sam kuruba barenge by the way. Simon barenge. Ai ni ko de no Joshua ni me de Joshua na maide so de tora sense Mary yo motimo como keigo akinde aborgo baye se barenge Simeon Peter Andrew James John Philip Bartholomew Matthew Thomas James son of Adevas Simeon de Sarot abange emete to puede mpaka Thomas ne significancia ya enero tare kwegena tare mpaka role nga ntangu kwate bangwayete ntangondole so no montole confirm issues lakini rende mwancho muri yetu wakangambia mono wasangira na into asama gazeti koro chinse komine ibira ayo arenga yebiro wono wikatora gachangamsha umaete kukaa serious all the time si sangwe hii maisha ukianza kukaa serious unapata unajisumbua kaba simbo seka smile nero naboyo na ndichi smile chumu mwancho muri lioroche to yani no benyasa no twale mechando tigakororeka namne mechando iliyobwate just smile egere kwarabisa ama siya ya nabise tama kwa bisa mimi none kana kuligireli saro mimi nditi kolara mone kana kulido the life in the jungle yani ubogimase ni nani gose forest ni nyama munyama to yobwate morembe mpaka simba idanyo ne simba no ene mbeba nkoko sere simba ni chingo de just mazukari uzio asante engineer Vincent mainaga tabechu ya babasi au teba bali batatu kwateba ni yesaba njite most Jesus loved them most yamana sana kwa mchango wako Virundu Stella na era goteba gende tukubwate kuru golf igoma no tu esomiria mange asenjera yobwikirano asentunde ya kabere ya magazeti enyorera bone elioganetie egerebwe somera senjera yobwikirano karo tokwira na kura senza mede studio ntomanye gose to manya daktari nga yekire to mako na tokotebi nga yekire gustugote nga itoska gojibusi toskene on distribe bwansu bomosi ko ndenda to mebe seli as a baby eli as a business number eli 51 54 50 ende bwenyorere urwenyi bono mambia amagoma urwenyi chibese chimbesa nini medra bokwe bwera bono mambi chibese nyinge 10,000 tabesenge
Ngwansa gati igora ali gwatete mo conductor igora na nyote bahati yo gosoka na igora ya studio akamtaiga tali sadaka aigani nauli ni nauli. Asante Albert Sure kurachinse mocha Somalia gotebanga naligirite kurwase umtage telie neri kongo somane koira nangotebi kulinda to watu kurachinse mocha Somalia gotebana ba minto mkochonjo na napenda sana kazi yenu togoteba mpya mono kirage na nyasaiti agendere ko basiseni Twenda sanza meni studio ngwena toro mwanju muri to skene on this TV wansu bomo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omurigeria nigugana kugura ebintu byogutumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kiriginto kiriyuganitie aseriguriria kebusani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yao kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi amete no wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo kichiode chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi naenana customer manya nori gete odo korireki obye nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice.
Spexels Opticians abo bare se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi libweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo
ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet kwa ufugaji na ukulima bora. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ekeruta giti company ibwatu bumanyubunge asamangana yichipigipigi chigari nebyuma byabo ibyura tware kwige nase bare erieta nerimo ryuka rigocha sebrengero byabo ka in general abanigo bakodia chipigipigi cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chabisi na boigo sechinyegetari nechi spare parts chabo boigo mbabwa digitaire chichipigipigi nechigari chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyobo nene ngokonya bare abaguri babo go process logbook n'iki number plate nkorwa bare warrant y'umwaka yomo ase chipigipigi imitinye tano nomo ase engine ye tuktuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi oda na batambe abakonyara service cheito bigipigi chituktuk yechi kote spares abakonyara abakonyara seli ya raisi discounted and also zikitown yechiga niko barini jumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik kusoba Krisimi ase namba enotisano na ibere iseto enotisano na ibere iseto isano nemo inye ibere isano no iseto kianda Gose enotisano na kianda isano na isano no iseto isano na ibere isano no iseto ibere isano no iseto ka in general power for better living. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchia kwa babuna butambe Omo science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kuna fake style yote
tebaga bunga jirani asa murobere wo Gusii Urban Blaze hashtag ya semitandao yonse hashtag yekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijyumu cyukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi obisi ito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutatu na conventional medicine tutumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mano mwanju muri Ndizi TV katori nanda sensa mere ndi studio twaringina mwaringina Joshua Boinali maite to kote Ensakia to ko watato inje Joshua na Sara alito ko bwene la bwana setting mumete ko na maiga tatu meta maiga bereta kuruka boy sar mete no maigo meta tata ko na rasma batatu abere na ndibono into parents tichenda kurangane di jikulia serikali Joshua meta koro two third gender lakini mnoro koro igoni sene igono igo baswati mbare were represented as team Ensakia kaduna Joshua nanje naye igo we are well represented was just stay just na maene to maintain the gender role yuerubia amagani to njirare goja daktari Joel Omayo njirare goja korwase nyagitari ya Tenesius Herbal Center goja rata de ndo retane to medicine ne lili kra ndo kwana buya kabisa na wana dende karota gete ko pabuya ko buyana go to tari Tenesius Herbal Clinic na boda kere simi goja ra ngwanda buya sana na ndo mete na maeta mangana buya sana bono dende kartu irende kurwa sense me yomo tumoko ngochare asenchira ya bene Sara ntobwate ntokorona afya and lifestyle kurengana na lifestyle nkyo konyo muntu koba na health lifestyle ne konye muno ukumanyore na kyo komenya yani obugima buli bwao na lifestyle otwali kibasa osto tuwara nchira nero kwebeka lifestyle igere chinse mo chinyingi mono enchira okuragira ine lifestyle enchira okura lifestyle to kotaba ngo maintainira mangana health yes very much that's true na inde otanye otabwati tibia lifestyle the same lifestyle na bana ndego koletere michando through eating habits enchira okuragira enchira ogwesoka enchira ogutara yani lifestyle iri yao menyete
igo oise kobanga essence mo endagera kwa bwatire byango kuri ole buneta keire ki afya meto mondana raragere nanda atali kuragira ki afya akoragira kuigota yani you're just eating that's what bono hodana Gato korega. De bono ngote tote ban kitipu sano joka gato kanyi daktari kitipu sano cha lifestyle iye era kuire otware hafya health engia tali wealth lifestyle iri eragere otware wealth engia kebono gato kanyi daktari igende gitangani korengana rende na inje jiri sano daktari na baja jimente exercise more often exercise kiri okora mete twate bunu karansi ke kana boko nyorana kwa twa robo korekan exercise nje jita keire na osho kora exercise daily na boko keep physically fit asomo bero otara wa mete no bato barba ko ne bigi egwa ira kwa roba ni turgo tara turgo rigamura bono ba dana okora exercise more often exercising inkento kie ko mondara barabuge nganche babandiri sabwa nkinko bachi besango enda gosena kingo cha kunyo exercise yukani ko mugondo lia solo gutumika chinguru ko ligamora ugwati chinko ubwate machine ugochwelia ila ni exercise ngine ngumu ana ba dano gotara mono ngubwate advantage usingo bwate egente metanda bro otaru ligamore otara konya kero monta oru toxic abinto bire sumu asomo bire ekero gukora mazoezi ine lifestyle era make mo biro mbali na koba fit ando koba biyaki abiya kabisa njina wote imbitano byo ngo tebi kero kwenye daktari ndaje ke daktari ngo utwegeliare about and manage your stress level okay o manage stress level yao na boko nyona wekonye about and stress it's harmful to your health hani o made the kirenza kirengaki o bate mechando harmful nigere your mental health iko kwanisi o manage stress yao ningo gaji saro seke o manage stress yao na boko nyona your health obiye buko manage stress kana to kuna ko insist gato bonya gotebania stress yo tanye manage tie mto Brighton no mwancho murigelia na be koru level ya stress onyorenge ya chire depression depression nganyora anto obobe bokole tuna depression stress yo ngere dinte bingo ige stress yo ya ikire level mpaka ya ikire depression igombe ko manage okay stress nere positive and nere negative stress yero kero ntobwate ba mete monda goriro tanaki leo kona stress mbona no stress ora mondo taikera lakini nabo bone bwate na boko tware stress lakini onye manage hani onye manage no ndata yo tabwate stress by the way but stress nero ere positive elinga ki tinda kole gintu giteiga eyun stress yingia eliere normal lakini negative stress ne libono nga okiambe data ndo chena gurite gari nga kibono nchengo korobugi mubonkieke morero na alimeti ngento kieke so kwanyora nga afya yawe yachakira ko affected ando ikomanya bintu kibikora the stress umaye uja kuvia avoid umaye boko no anxiety is one of them na boko nyora na ngwa bwate no ene mubuko na yoka kwa bwate ya sirire kwaja korenge na kinkoba ngaki you should know how to manage your stress ege tokende sara nje karongo nganye de daktari daktari nana de digende make sleep and have a habit a priority yao mina kokora yisa isato teji baisa kiseto to rara lero inye mambiora lisato mambiora libere mambiora late you want about the wana uikomeki routine yao mina kokora masasta abe masasta lakini litukeri molendo ora tena na abuta usina matanga nande ngommentere gabwase okurara kero watebire make a routine naende chitore chichibe undisturbed hando liko imoka hando liokora minyoka kuchinini kama unalala very peaceful norara 3 hours choka iko chirenga ino montora rite 8 hours lakini chire disturbed montale ko boko mwana nkorera butuko kende kiabeire so nyane chinsenyo korara tigebe routine itakuwa very healthy ine ya gatatu ya kane uika ori dieting good diet ando good diet yani metali elina yani na esar kwa nyorobo kuma metengo rarande nende na egento kerege kutokurara no daktari bago jena abantu batokurande kegeni maidakegene monorende ndagira mbose go jayaba mwandi muri tambwa tabobe endagira kwabe kenswe kwabe kengoko kwabe ka ibindo kwabe tate sani bono engani ogiambe
Ibwate kirigendo. Ibwate kirigendo. Yani aisa alikuwa vinyora. Is that a diet? No. That's killing yourself. That's the one way of killing yourself. Mbia bono jore na ki tigandi akakuma kwa body ni nswe. Peke yake. Ensio. Osendio mojere na lakini to monto to makobekera ina gojikuru. Ai. Amangana. Umeona? Yes, hiyo tunaona. In short diet nelinga no bwate the three components gose four nyatin wrong chirichigo support kwa nyolre ndagire yokuri nere kwa chingu asumubirugo nero go protect against amarwaire and nero rende go kobeka obe healthy igonyora litunde elio nyora na bwate nutrients yani nonyora sania gake kendagira lakini kabwate the balanced diet ile takeire is much better off ko muntu libogoriti sani ngima yo machere sani ngima ndiro konyora sara umuntu akodi timete samarabwa ni carbohydrates chabwate yes starch machere no ro timete sabona to carbohydrates konyora umuntu amachere amarabwa ni ngonya to nyama ne chingende ba tena muntu kuri chingende nyama ibabweke koma bamwe muntu obegire chingende obegire nyama yani ebintu bite same tama itina ki ingikere ndito so miusana ndio takire no na maji nikite kunywa maji usendi usokoragero ko maudina naso usendi naso uchagera ne bintu binda matunda umanye ko liendagire. By the way yo bana ya toire a challenge jinae toche tolie a nutritionist oteneta mangana na kie umuntu weneta kuragira tumanya kuragira ku yangoro no kuragira ku benkoro and tumanya which foods muntu weneta kuri at what time and at what place yani to so mi tumanya na kitu kuragira asengencho mubiro yo nyuragira bube na bokorwara na bokorwara abana bange barwarire because yo kuragira ku be atali ndagira no kunyora abantu bange mete ko no kwatabana ndagira twali akegani jane ngingia akorengana na nje ndagiriri na bera bengia ustebengia lakini korengana na nje ndagiriri ange 90% ngo berengia yendo yekobe ekebe na kwaburuka enchera kwali enda kwaburuka ni enswe kwaburuka niki bono enda ya ubunere butambe enda ya sarike kerenda ya sarikire bono kwatana kakindagiriri ya rengia ekaronda dokorera neria tena don't skip breakfast korengana ndende na lifestyle to skip breakfast you made go chala to tena breakfast no takere kuliende to sera nyu sen sap ndagire kutakere kuliende breakfast you to skip breakfast all breakfast bija onyore chapati isato onyore ne chingende bija onyore ne rongolio bali kombe kelie kanene na boko enda without even lunch yani njara tego ko raisi karo jusa da to begere baby to da brendo manyu maria but na higher the breakfast keeps your faith and moving all throughout the day it takes more nutrients as compared to any other meal during the day ikobono ekaro kwa rage boroso yani nsaki bune tu akoire to chakiro boroso this is the breakfast you deserve yani no talikenda wana gochia ikiwa baada yana siku njema muonekana asubuhi na chakula nzuri asubuhi inakusaidia hadi tuko ligima Waziri Mkuu akoteba good morning watching from Doha Qatar Nyanga engineer Joy anera akoteba kura Karen no abwate cyumurubuli mancho muri risikuligeria bwa TV yao all producer ito yatubekire igoro ye pay bill aso egosori elio gochesegera bwebwere chibesa no roche process nere raisi yabo yo mto Brighton lipa na M-Pesa business number 515450 biamono amount name account name Ndizi rugwa begira abono gwatumire pin yaro ndokobekere yabo ngare pin siri yao yabana garo gwatumire ene renjire yamo kwanya rurwenyi 10000 ase emambi yaboni gasenjira yaben biamono bano manchi muri yato tugo magega asomo egosori yo kiagera ngochitolikorwa chibese cha senjira yo boikirano Anto tukutachinsa onye mtu Brighton bia mana sogora chi point chisano 5 tips na leta isano kinganye de daktari enchera yo komenya burunge in fact yani that's amazing weka tukwane na kitu wonete komenya lakini daktari ngochare mobolie iguru ya breakfast gose sapa gose lunch egere era ngumubolinde tonto daktari kile ndani ya mchengo shafika karibu sana daktari fine umechelewa umechelewa na dakika ngapi umechelewa na lakini iki ambia sana mjetigan soke daktari kanyaoswa Jawan digan soke inya ko ora bintu bikeigo ngoje tore ngoje sara na bora ena nachiba situ chukora era kinendo mwajuri jena asukira ake ina Ndizi TV bansu mausi bo mausi asante
Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Twaicanire koraria ogwa kwa Robin Orandi Muma oyu osirete ekitari kibere cy'umutyonyo y'omwaka oyo aria Kisii Teaching and Referral Hospital nigare omwana onyagusira Paul Orandi na Pafika Orandi nigare bamuraba mwabo Gladys Kwamboka Edgar Maureen Irene Elizabeth nyagusira Asnath Janet Susan Yukabet Thomas Dolphin Nyanchoka Michael na Feneral Isemoke ni gobare Eric Bridget Derek Edwin Alex Angela Bererin Gloria Ami Biorit Fiona Kemto Ramek Merrick Forward Faisal Saprama Justin Christine Jane Angela Judy Lucas Bravin Havrel Nicholas Asafu Kwamboka Brian Robin Robert Nesana Shaban nigare bumrumu abo Margaret Perpetua Kenneth Pacifica Beatrice na Evelyn Orandi mubero ye nigo ore enkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo ararusiwe na kweni wa kitariki 10 cy'omutyonyoyo ari ase enka yabo egotoka Nyamataro angana ase eskuru ya Kiaga Tumaini High School ime ya Kitutu Chache South Kisii County ase bari mwensi mwanyorwe kubwatkana nogosira kwa Robin Orandi Muma nigo twatumire engora yaito. Maya de chibasa nguru kugira mareta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga 10 keri tuko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi